Это средняя школа на 132, да. А сегодня обучается 147 человек. На будущий год 160 детей обучается. Вот представьте, у нас очень тесно, классы маленькие. Шаркан ёросысь Быги муниципал кылдытэтлэн тӧроез Нина Беляева Кун Думаысь депутатлы Андрей Исаевлы валэктэ: гуртысьтызы ог 70 процентэз егитъёс палэнэ кошкыны уг дырто, татын ик улэмзы, ужамзы потэ. Соослы Быгиын нимысьтыз корка пуктыны участокъёс но висъязы ни, но отын пуктӥськыны уг дырто, со интыын ву но, чагыр эстӥськон но кыскемын ӧвӧл. Кытчы ке адресной программае пырыны милям ӧвӧл проектно-сметной документациямы, кудӥз сылэ 4-5 миллион, и со понна милям сыӵе государство шоры вазиськеммы потэ, туннэ пумиськыса депутатъёсын, маке но осконлык кылдэ кыӵе ке но, что милем юрттэт луоз шуыса. И мед луысал озьы ик, туж оскиськом, вуоз шуыса юрттэт. Егитъёсмы гуртмес данъяны мед быгатозы, шуэ Нина Беляева. Данъяськымон луыны кулэ выль скал гидзы но, со туала куронъёсъя пуктӥське. Но ёросысь фермеръёслэн депутатлы юанъёссы вань. 1500 квадрат метръем но солэсь бадӟым пуктӥськонъёс экспертизаез ортчоно луо. Гуртъёсын сое 3000-ысен мед лыдъялозы вылэм, шуэ уж бергатӥсь Анатолий Хохряков. Экспертизае пыркод, ну, во-первых, со туж кема времяез басьтэ. Почти кык пол кема ортче. Солы дополнительно коньдон, затратной частьсэ, ӟучен вераса, туж трос коньдон кошке, кык пол тросгес коньдон кошке. И со в конечном итоге со туж зол кема ӝегатэ экономикалэсь развитизэ, ну, просто туж кема луэ. Ни невыгодно хозяйстволы луэ, не экономно луэ. Сое ӝоггес лэсьтыны можно и проще. Выль катъёс но ӵектосъёс сярысь Андрей Исаев вераз ёрос депутатъёсын пумиськоназ. Шарканъёс нош мукет ужпумъёссэс, сюлмаськонъёссэс шараязы на. Со сюресъёс, мерлыко юртъёс, газ, телефон герӟет, пенсиослэн индексацизы. В каждом практически зале задаётся этот вопрос. Мы ждём решения самого высокого уровня по индексации пенсий работающим пенсионерам. Партия «Единая Россия» свою позицию в этом отношении заявила. Мы считаем, что индексация пенсий работающим пенсионерам должна быть восстановлена, экономические условия для этого есть. Ждём соответствующего решения. Андрей Исаев нимысьтыз Шаркан калыкен но пумиськиз. Соослэсь валтӥсь сюлмаськонзэс, черкогуртын пиналъёс школаын инты тырмымтэен кык сменаен дышетсконо луо, санэ басьтӥз. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс».